Анньыыһын ойуун кылгас ойууннуун хатыһыылара. Лөҥө уола Анньыыһын диэн ойуун үөскээн сылдьыбыта үһү. Киниэхэ бэрт хойукка дылы оҕо турбатах, төрүү-төрүү өлөн испит. Ол иһин бэйэтигэр бэйэтэ оҕо уйата тардан кыырбыта диэн кэпсииллэрэ. Ол курдук оҕо уйата тардан, оҕо турбат, оҕо сыппат ыала буоллум. Көмүс уҥуохпун көтөҕүөх, алтан уҥуохпун араҥастыах ыччата суох хааларбар тиийдим. Сир үрдүгэр төрөөммүн сииккэ сиэлэн, хаарга хааман, сүүрдүм кэриэһэ суох, өтөҕүм төҥүргэһэ суох хаалыах муҥум буолуо дуо диэн аҕыс-тоҕус аартыгы дабайан, тумул-тумул аайы тохтоон, араас иччилэргэ, айыыларга суламмыт. Онтон тоҕус халлаан улаҕатыгар дойдулаах хара маҥаас сылгылаах суор төрдүөрэ хара суорун тойоҥҥо үҥпүт, сүгүрүйбүт. Онуоха хара суоруннаах уоллаах кыыс кутун иҥэрэн ыыппыттара үһү. Ити кэнниттэн Анньыыһын ойуун уоллаах кыыс оҕоломмут. Уолун Нос диэн ааттаабыт. Ол Нос киһи аан маҥнай сүрэхтэниитин саҕана Өлөксөй диэн нууччалыы ааттыыллар. Онон Анньыыһын уолун Нос Өлөксөй диэн ааттыыллар. Ол кэмҥэ Сэдээкэптэр төрдүлэригэр оҕо турбата үһү. Ол иһин Анньыыһын ойууну ыҥыран, оҕо уйата туттарбыттар. Анньыыһын кыыран, хас да иччилэртэн, айыыһыттартан аккаастатан баран, уйаҕас санаалаах уу иччитэ Уу Кулаан оҕонньорго киирэн көрдөспүт. Онуоха Уу Кулаан Сэдээкэптэр төрдүлэригэр оҕо уйата биэрбитэ үһү. Онтон ыла Сэдээкэптэр оҕолонон-урууланан барбыттар. Ити Анньыыһын үйэтигэр Баакаһын аҕатын ууһугар Кылгас диэн эмиэ ааттаах ойуун үөскээн сылдьыбыт. Кылгас ойуун көстөр көрүҥүнэн, уҥуохтаах көнөтө, сирэйдээх үтүөтэ киһи үһү. Кини соҕуруу хочуулууһугар тиийэ ойууннуура дииллэр. Онно ааттаах эрэ дьүһүннээх сэллик кыыһа диэн субалаах туртаҕара, уҥуохтаах көнөтө дьахтар баара үһү. Кылгас ойуун дойдутугар төһө да ойохтооҕун, оҕолооҕун иһин ол дьахтары кытта көрсүүлэспит. Онтон били сэллик кыыһа оҕолонон хаалбыт. Кылгас ойуун көрсүүтүн, сэллик кыыһын ордороро үһү, онон кини хочоҕо баран куруутун сылдьара, хоноро дииллэр. Көрсүүтэ оҕоломмутун кэннэ оҕому көмүскэ араҥаччылаа диэн сэллик кыыһын дьиэтин сөбүргэнэтигэр былаайаҕын хаалларан барбыт. Анньыыһын көстөр көрүҥүнэн Кылгаска тиийбэт эбит, ол да буоллар ааттаах ойуун буолан эмиэ хочоҕо диэри ыарыһахтарга кыырдараары ыҥыраллара үһү. Ол курдук биирдэ хочоҕо кыыра бара сылдьан кылгас ойуун көрсүүтүгэр сэллик кыыһыгар таарыйбыт. Кини сэллик кыыһын эн кылгас ойууну кытта билсэҕин дии, миигин да кытта билсиһиий, ыл көрсүүлэһиэх диэбит. Ону дьахтар буолуммат, абааһытынан тыынан кэбиһэр. Ол иһин анньыһын ити дьахтартан сылтаан кылгас ойууну абааһы көрөр. Куһаҕан санаатыгар ити көрсүүгэ оҥоһуллубут оҕону сиэн ситиһиэн сананар. Ити санаатын сыһыктанан дьиэтигэр-уотугар кэлэн, били оҕону сиэри кыыран тарбыйбыт Анньыыһын ойуун абааһыта сур бөрө буолан сундулуйан тиийэн, сэллик кыыһын дьиэтин түннүгүнэн киирэн сиргэ оонньуу сылдьар оҕону тутан кэбиспит. Оҕо таарымтаран бэрт буолан хаалбыт. Били кылгас ойуун сөбүргэнэҕэ кыбыппыт былаайаҕа мөхсөн талыгыраабыт да, кыайан оҕону өрүһүйбэтэх. Ол кэмҥэ кылгас ойуун дьиэтигэр утуйа сытан түүл түһээн уһуктан кэлэр, алдьархай буолан эрэрин сүрэҕинэн таайар, атын көлүнэр да хочоҕо түүннэри ыстаннарар. Улахан тиэтэлинэн айаннаан, сэллик кыыһын тэлгэһэтигэр киирэн, атын сиргэ абаайа турбут. Ол турдаҕына сэллик кыыһын дьиэтин аанынан хаан-сиин буолбут сур бөрө сулбу ыстанан тахсан сундулуйа турбут. Кылгас ойуун «Абаккам эбит бу хойутаан кэллэхпиэн, бэйикэй онтон, анньыыһын ойуун чыычаах оҕото буоллаҕыҥ дии, харсыһа оонньуурбут буолуо» дии хаалбыт. Ити кэнниттэн дьиэҕэ киирбитэ оҕо өлөн хаалар. Сэллик кыыһа оҕотун аһайан ытыы олорор эбит. Кылгас ойуун кэпсэтиитэ суох кэлэн, сөбүргэнэҕэ уурбут былаайаҕын сулбу таһыйан ылаат, умайа турар көмүлүөк оһоххо элитэр. Былаайах эргичийэ-эргичийэ кыраайан, кыырайан уокка түһээт төттөрү тэйэн, кэтэҕириин диэки түһэн кулахачыйа сыппыт. Һэллик кыыһа ойуунтан ыйыппыт: «Ити анньыыһын ойуун оҕолоох-уруулаах киһи дуо?» диэн, баар уоллаах-кыыстаах диир кылгас. Кини да оҕото сүрэҕэ буоллаҕа дии, эн да ойуун буолбаккын дуо, биир бастыҥ оҕотун сиэбэккин ээ, диир сэллик кыыһа. Кылгас ойуун дьиэтигэр кэлэн, оҥостон олорон анньыыһын ойуун Нос диэн уолун сиэри кыыран илгистибит. Төһө да муҥнаммытын иһин киһи эрэ буоллар кыайбат. Анньыыһын ойуун эмиэ дьиэтин сэбиргэнэтигэр оҕолорбор көмүскэл буоллун диэн былаайаҕын кыбытан барар идэлээх эбит. Ол былаайах кылгас ойуун абааһыта күөрт ыт буолан кубулунан киирэн уолу сиэри гынарын киллэрбэт эбит. Онтон били уол оҕо таһырдьа сырыттаҕына кылгас абааһыта күөрт ыт буолан көтөн хаалар эбит. Онон кылгас ойуун Нос диэн уолу кыайан сиэбэтэх. Хойут кылгас көрсүүтүгэр сэллик кыыһа бара сылдьан эппит Анньыыһын уола Нос үчүгэй дьилэй эттээх-хааннаах оҕо эбит, хайдах да муҥнана сатаан кэбистим да кыайан сиэбэтим диэн. Онуоха туран сэллик кыыһа «Онтон кыыстаах диэбитиҥ дии, кыыһын сиэн көрүөххүн, ол кыыһа да кини сүрэҕэ буоллаҕа дии» диэн сүбэлээбит. Кылгас ойуун дьиэтигэр кэлэн кыыһын сиэри кыырбыт. Оччоҕо Анньыыһын кыыһа 18 саастаах үһү. Онон ийэтигэр көмөлөһөн хотоҥҥо ынаҕыы сылдьыбыт кылгас ойуун абааһыта күөт ыт буолан куолунан тиийэн хотон түннүгүнэн ыстанан киирэн кыыһы тутан кэбиспит. Кыыс хара быарынан ыалдьан бэрт буолан хаалбыт. Анньыыһын ити кэмҥэ дьиэтигэр суох эбит, чугас нэһилиэктэргэ ыҥырыкка сылдьыбыт, ол сылдьан хонон хаалбыт. Түүн утуйа сытан куһаҕан түүлү түһэ сулба ойон турбут, атын үрдүгэр түспүт да дьиэтигэр ойуппут. Тэлгэһэтигэр киирэн атын сэргэҕэ баайа турдаҕына, дьиэтин аанынан хаан билик буолбут күөрт ыт Сулбу ойон тахсан куоппут, анньыыһын хойутаабытын эмиэ билбит, киирэн били көмүскэл былаайаҕын ылаат, тоҕо көмүскээбэтиҥ диэт, умайа турар уокка бырахпыт. Былаайах эмиэ уоттан тэйэн кэлэн кэтэҕириин диэки тас иэнинэн түһэн эргичийэ сыппыт. Анньыыһын кыыһа ити курдук өлбүтэ үһү. Онтон ити кэнниттэн икки ойууттар үйэлээх саастарыгар харсыспыттар да, бэйэ-бэйэлэрин кыайан сиэспэтэхтэр, арай өлүөхтэрин эрэ иннинэ ити икки ойууттар бэйэ-бэйэлэрин кэнэҕэски ыччаттарыгар кэнтик кээһэн, кылыы баайсан, ол-бу тумул буом сир аайы тиити төргүү мутугунан айа иитиспиттэрэ үһү. Хойут Аньыыһын ойуун өлүөн аҕай иннигэр эппит: «Биһиги ууска үс төгүллээн ааттаах, хомуһуннаах ойуун төрөөн ааһар айбыт аймахтарбыттан аналлаах ыйаахтаах этибит. Ол гынан баран биһиги аймахха аны ойуун үөскээбэтэр сөп этэ, үөскээн да диэн, кылгас ойуун кылыытын айатын хайа мэлдьи тумна сылдьыахтарай, хаһан эмит эһэн алдьархайга түбэһиэхтэрэ диэн. Онон Аньыыһын этиитинэн кэлин төрүөхтээх икки ойуун биирэ Алдан өрүс төрдүгэр, биирэ ханна эрэ тоҥус сиригэр төрүөхтээхтэрэ үһү. Лөҥө аҕатын ууһун дьоно бокойукка дылы ити Анньыыһын ойууну харыстаан аатын ааттаабат, көннөрү оҕонньор эрэ диэн ыҥырар этилэр. Оттон Нөс, Нос Өлөксөй аймаҕа эмиэ суор төрдө хара суорунтан айыллыбыппыт диэн суору бэйдиэ ааттаабат, үөхпэт, кинилэри бултаабат этилэр. 1962 сыл Тохсунньу 21 күнүгэр Ымыытап Федор Николаевич сэһэниттэн суруллубут. Хачыкаат ойуун сиэллээх өһүлгүгэ айыыһыттардыыта. Сиэллээх өһүлгүлээх кырдьа барыахтарыгар дылы оҕоломмокко олорбуттар. Арай биирдэ кинилэргэ Дьокуускайтан Хачыкаат ойуун кэлэн хоммут. Сиэллээх өһүлгү хоноһотун кытта кэпсэтэ олорон, өтөхпөр хаалар киһим суох диэн муҥатыйбыт. Ити курдук кэпсэтэ-кэпсэтэ аһаан-сиэн утуйбут Сарсыарда туран сиэллээх өһүлгү хоноһотуттан Хачыкаат ойуунтан ыйыппыт: «Хайа оҕонньоор, тугу түһээтиҥ? Эһиги оҕолонуох тускулаах дьон эбиккит» диэн Хачыкаат хап-сабар эппиэттээбит. Кырдьаҕас дьоҥҥо хантан оҕо үөскээтэҕэй диир сиэллээх өһүлгү. Күлгүтүгэр оҕо кута оонньуур, көрбөккүт дуо, ити эргичийэ сылдьарын? Айыыһыт тардыахха сөп эбит, диэн ойуун түмүктүүр. Саатар эрэ айыыһытта тардан кулууй, диэн сиэллээх өһүлгү ойуунтан көрдөспүт. Ойуун ол көрдөһүүнү ылыммыт, ол күн өрөөн, киэһэтин айыыһыт тардан хоммут. Ойуун сиэллээх өһүлгү бэйэтин айыыһытыттан көрдөһөн кинилэр иннилэригэр тобуктаан олорон үҥпүт, сүктүбүт. Ону оҕо төрүүр кутай мэҥэ суох дьоно диэн аккаастанан ыыппыттар. Аны бэйэм айыыһыттарбыттан көрдөһөн, киэһэ айыыһыттардыам диэн Хачыкаат ойуун сиэллээх өһүлгүлээҕи санааларын алы гынар. Эппитин курдук киэһэ Хачыкаат ойуун айыыһыт тардыбыт айыыһыттарыгар тиийэн эмиэ көрдөһөн сүгүрүйбүт. Онуоха айыыһыттара оҕото суох эрэйдээхтэргэ икки уол оҕону биэриэххэ сөп Оҕолору айыыһыттарынан айдарыллыбытын быһыытынан ааттарын-суолларын биһиги ыйан ыытыахтаахпыт. Маҥнайгы уолун Чокуук, иккис уолун Хаантан утумнаах Сүлэ Багдарыын диэн ааттаатын, онтон атын ааты иҥэрбэтин дэппит. Онтон эмээхсиҥҥэ бу оҕо кутун-сүрүн эр киһиэхэ имэҥи баран туттартаа дэтэн Хачыкаат ойуун үөрэн-көтөн төннүбүт. Ити курдук Хачыкаат ойуун сиэллээх өһүргүлээххэ айыыһыт тардан биэрбитэ дииллэр. Сиэллээх өһүлгү сарсыарда Хачыкаат ойууҥҥа Хачыкаат ойууҥҥа эппит «Айыыһыт тардыбыт эрэйгэр тугу көрдүүгүн?» диэбит. Эмиэ тугу көрдөөтөмүй? Оҕо уруу төрөөтөҕүнэ биирдэ ылыаҕым. Айыыһыт аныыр буоллаҕына 2-3 сылынан туохха эмэ биллиэҕэ. Мин аны үс сыл буолан баран кэлиэм. Онно оҕо төрөөн тоһуйдаҕына соболоҥнооруҥ диэбитэ үһү ол ойуун. Кырдьык, Хачыкаат ойуун эппитин курдук икки уол оҕо төрөөбүт. Чокуук уонна Сүлэ Багдарыын диэн ааттаабыттар. Онон сиэллээх өһүлгүлээх оҕолонон, үөрэн-көтөн олордохторуна, үс сыл буолан баран Хачыкаат ойуун кэлбит. Ону сиэллээх өһүлгүлээх үчүгэйдик соболоҥноон ыыппыттара үһү.